Бустыбай ауылында ғүмер кисереүсе беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ Әбйәлилов Рәүеф Ғәлимйән улы 7 август көнө 55 йәшлек ғүмер байрамын билдәләй. Ҡәҙерлебеҙ, һине ысын күңелдән тыуған көнөң менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Һиңә һаулыҡтың иң ныҡлыһын, бәхеттең иң олоһон, ғүмерҙең иң оҙонон теләйбеҙ. Иртәләрең ҡояшлы, көндәрең аяҙ, кистәрең айлы, уйҙарың яҡты, күңелең тыныс булһын. Киләсәктә лә бөгөнгө кеүек оло йөрәкле, киң күңелле терәгебеҙ булып, балаларыңдың, яҡындарыңдың изгелектәрен күреп, оҙон-оҙаҡ йәшәргә насип булһын. Бәхеткә, шатлыҡҡа күмелеп, һәр ваҡыт йылмайып һәм көлөп, ҡәҙергә, хөрмәткә төрөнөп, йәшә һин мәңгелек нур булып. Һине ҡотлап тыуған көнөңдә, ер йөҙөндә булған изгелектәр һыйған һинең күңелең түреңә. Һин бит беҙҙең һәммәбеҙгә яҡты ҡояш, нурлы ай кеүек. Бәхет, шатлыҡ, ныҡлы сәләмәтлек юлдаш булһын һиңә ғүмерлек. Иң изге теләктәр менән Мәләүез ҡалаһында ғүмер кисереүсе апайың Йәүһәрә, уның улдары Рәйел, Рим, килендәре Эльвира, Эльмира, ейән-ейәнсәрҙәре Ынйы, Урал, Булат, Йәсминә, тормош юлдашығыҙ Асия, балаларығыҙ Гүзәл, Ранил, кейәүегеҙ Руслан, ейәнегеҙ Айрат һәм дә барлыҡ туғандарығыҙ. Хөрмәтле Рәүф Ғәлимйән улы, юбилейығыҙ мөбәрәк булһын. Яҡындарығыҙ менән именлектә, балаларығыҙ игелегендә, ныҡлы сәләмәтлектә ғүмер итегеҙ. Бына тағын һинең тыуған көн, ҡарамай тор әле көҙгөгә. Күҙҙәремә ҡара, үҙгәрмәне бер ҙә минең ҡараш һиңә әлегә. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йырлы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп һөйөлөп. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йырлы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп һөйөлөп. Үтһен әйҙә ғүмер үтә күрһен, һин ҡарама йылдар һанына. Ҡара ниндәй матур сихри был донъялар, һоҡлан һәр бер көндөң таңына. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йырлы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп һөйөлөп. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йырлы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп һөйөлөп. Күҙҙәремә төбәп ҡарасы, ни теләйһең шуны табырһың. Ҡартайырға ғына бер үк һин ашыҡма, ашыҡмасы һин бит сабырһың. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йырлы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп һөйөлөп. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йырлы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп һөйөлөп. Йырлы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп һөйөлөп.